sy'n siarad? Wil bach sy'n Wil bach, sut dwyt ti'n efo? Aled Radio Cymru sy'n ma. Mae yna rhywun yn fama isio siarad efo chdi. Ti'n gwybod pwy sy'n ma, Wil? Na. Helo, Wil, sut dwyt ti? Sean Corn sy'n ma. O? Ti'n cofio beth ar y llythyr? Jack on a Fank. Tractor Mouse Control. Bwcar Ia. as a place. Ti'n gwybod, flwyddyn dwytha, ges di beic glas gyda fi do. O. A helmed, ydi hwnnw dal i fynd gyda chdi? Yndi, dim di iwsio es blwyddyn. Heb i iwsio ers blwyddyn? Na, dim beth di iwsio fo. O'r orgol mawr. O'n i, o blaen de, John Karen. Ia. O'n i wedi mynd ffyrio on o'r tatws. Ia. O rob. Ac yn y si ddisgyn mewn i drain. Na, do. O, a dwi'n oce. O, do, Dwi'n nes ti brifo lot na do? Na. Pwyd enw Ceiro chi? Ceiro o Rudolf dyn, ynde? Ia. Rudolf ydy'r bos, y fo sy'n ei arwain nhw, a wedyn fyddai'n defnyddio rei gwahanol, ti'n gweld, yn wahanol lefydd, achos maen nhw i gyd yn blino, mae Rudolf yn ein cry a mae o'n mynd i bob man, de. Waw. Rudolf trwy'n coch. Yna chdi, wyt ti'n iawn? Dwi wedi bod yn mewn hiw Wyn yn Cynarfon a dwi wedi gweld Ceiro mawr o Carw Cyren. O, do? A chi boel sio hynna? Do, estalwm mi oedd Sean Corn, ond maen nhw rwan tu allan i Ganarfon, achos maen nhw wedi mynd yn rhy hen i hedfan, yli. Felly maen nhw wedi ymddeol i fanno, de. Bwra, mae'n si godi 5 o'r goch. Bobl, reit, dydy hyn yn dain byd diwrnod oli, frech ti gysgu mwy na hynny, fydd? Yn sydd â chi byw? Mae Sean Corn yn byw yn Pegwn y Gogledd. Yn dy bell mewnna? O, bell mae o, fatha miloedd o filltiroedd i ffwr. Oh my god. Ia, wir, a mae'n oer ofnadwy yna. Ydy enw go iawn chi? O, Sean, de. Sean Corn, de. O ia, Sean, di enw go iawn chi de? Ia, siwr. A wedyn Sian di enw Mrs Sean Corn, de. Gwraig Sean Corn. Ia. A dwi wedi clywed mae gennych chi lot o gyrachod. Oes wir? Lle ti di clywed hynny? Pwy sydd wedi hynny, dach di? Achos mae gen i dydd, a dyna sydd dwi wedi gwybod. O, ti'n gwybod lot amdana fi hefyd, felly, dweud? Ynddo. Gymaint a dwi'n gwybod amdana chdi, ella, de? Ti isio gofyn rhywbeth arall i Sean Corn cyn i chdi fynd o'n si? Wel, ydych chi yn mynd i bob gwlad, a ydych chi'n mynd i Rwst? Dwi'n mynd i bob man, dweud i gwir. A chi'n gwybod yn peth? Be? Ydych chi'n landio ar y tro? O na, dwi'n trio peidio, de, ond be dwi'n neud, ti'n gweld, efo'r sledge ma sgynnau, de, tydi o ddim yn landio ar y to, nes o'n ei goblin o sŵn bysa. A sy'n ni'n neud hynna, fysa chdi'n deffro bysa. Wedyn, be sgynna ni ydy, mae o'n peth arbennig sy'n mynd, just, ti'n gwybod am drones ma, ti di gweld y drones ma? O ia, pethau oren y melyn o air sy'n landio de, mae'n amadig yn landio doi. Ia, wel, dyn nhw'n gorau landio go iawn, a dwi just wedyn sleifio i ffwr, ac yn dod i lawr i'r tai wedyn, de. Reit, mae Sean Corn a fynd rhawn, mae o'n brysur o'na. Dwi ti'n neud ta-ta? Ynddo. Dwi ti ta-ta, Sean Corn, ta Wil? Don llawen. Doli llawen. Ta, Wesi. Ta-ra.